Puthot habit akimo kecho pen bang kethom atum apran kedam nang. Royal Rongpi ahem me kecho along Disaster Management Authority, DDMA, Karbi Anglong atum pen kahumri kedam. Puthot habit akimo kecho pen bang kethom atum apran kedam nang. Monit akai along ning karong arni tokte lapen kachiru nangji apor chipu thekthe. Lasonthotsi behem ahemtun isi lapen phangcho hem ahemtun isi, la hemtun hini atum habit akimo kecho pen apran dam nangkoklo. Kedamtang Jangmipo niphai 11 arni angjok Pani Police Station keparlo Borjuri Klengbe arong amekar Mensing Bey ahemtun isi habit akimo kecho pen bangpho atum apran kedam nang atum dolo. Sonthotsi non hejong kedamtang asonsi puthot klangthuvoiphit phere meme lapen manghu meme alam atheke hako penta kimo ke chobomsi vangbomlo sita non lason nangkemandet ke methang aphanta charju meme alam. Athe Singhason constituency keparlo Tarlong Chikung Bey arong amekar phangcho hem lethot ta habit akimo kecho pen bang kethom atum apran dam nanglelo. Tangte kopi apot lapen kopi akimo lo, labangso alam ahok ma kalima pu karjudamji aphan pherangke abitung atum adim aklong an paledamlo. Lason ahut haladak ahem ahemphu atum ahin pen pherangke athengno nangkachethandun ke ahoklo lapen bang kethom atum apran dam nanglo. Lapen inut abangke se chelang ponvoilang pusi nangthan pachinidun. Kethitang atum amen Mensing Phangcho, Longim Phangcho lapen Rajesh Phangcho atum pusi pherangke atum karjupon ahut than nangpachinidun. Tangte alanglitum pherangke athengno kethanpon alamthe le puthot arjupon ik sinang. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Inut lo lapen adungtu lapu pu neli ingjir kele matang te lapu la nelok angjirpi asopo lo, latum rit pandam pen thik laso kimo theklonglo ho, laso kimo mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum bang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo manang ne hem paklang dam pai po man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem ta madu ta bang ave. Puni ta bang ave thik han ri dam ri pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pache pache po hor kar dolo. Masi laso kimo bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen kebong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungtu bong ta pu hem akisar da hem dolo. Laso kimo nangthonkok pen latum bang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo masi latum bang ke cham-et pen thondamkok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthonkok latum bang ke chome ini ta chome kimo kechini ke. Di. Hala lok ta kimo kechini pu ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso kimo dolo. La sonthom tun mane chani system latum tun do. Latum chani system tun lo mane, chani system tun lo mane cholo. Laso kecho ke menmen etek pitphi. Ha. Laso kecho ke etek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke etek lo. Laso kimo kecho poyon he. Labang etek lo mane pijo pijo la etek lo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem lo mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya bo sar pen kevang lin aja lo jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phan lo dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem abang nang hem ajar kan nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut aphan ne arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum detlo bang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine kepana latum dolo. Kopine kecholong ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum le detji. Masi laso abang ta ning matha lo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum abang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batar atum keso mal kopi tong cholong de ne ekdom ahi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak ahi aphi chinglu thiplo. Laso kimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ahi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso si phek mane chibon bidetlo. Logi long nelitum ako long ne damlo mane tempo khobor he. Tempo khobor lo ako tempo nangpothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lom lo dak pen itum kepon ho. Ako la Monja, neli bong aphan Monja civil hospital le he, latum pen ako saline biji pibomlo ako, hadak doctor abang nangkethulo mane, nangkedunde atum abang dolang te emergency latum aphan en damoi. Athe kimu kecho ke lake serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning level ke ning heart attack po brain aru krak ro, palam he brain abang aphu taro karulok te pangchamdet bola sala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tangdet lo lake aphu brain ke aruvek po palam le he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathailo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako Monja abang ke, dak abang ke nangtum un-elo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan ke palam le. Athe serious o laso keso palam le di. Ako Diphu Medical ponlo hadak ajo abang ke 10:30, 11 baje apor hadak ledamlo ha. 10:30 baje apor hadak ledamlo ako hadak ke hem kesar abang hadak serious avepinlo hadak lake. Hadak abang serious avepinlo direct IC room palu choklo ha. IC room palu choklo. Bong atum aphan bang atum abang ke hadak pilo ketok ke ho. Female ward po. Hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum aphan ta bong atum aphan ta un-e. Latum aphan ta IC room si ponok katai ko nama Guwahati tame nama nangtum chilak un ason ponok palam nangtum ta ko kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, amatsi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme po so ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining palam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abang ke thang alam velong ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot palam le he di. Laso abang ke netum abang palu choklo. Palu choklo hem kesar aphan next pen ko ne second arni netum arju thulonglo mane nang hem kesar ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum kebeng telo avedetlo. Lapen ke kachevan nang 12, 1 baji hem nangchetoilo. Hem kesar aphan ambulance nangchethaplo, nangpathailo. Ako 2 din 3 din pen aphi dak 2 din pen dak hem bong atum aphan lang langbomlo he dak. Dak langbomlo latum aphan ta dawai pipi injection pipi pen latum aphan ta langbomlo un-elo po. Di nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo palam le he. Nangtum konat ma chepon un-e pinlo palam le he. Athe la injection ta lahai bi kipi abang ke lang athai avelo jo mane. Thal le kala langding ejong janglo. Lang thai pinlo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak lang un-elo long kaprek cheponlo. Dak ke un-e nangtum konat ma ponji cheponlo. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dan ma un-e pinlo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma. Thik ako la netum abang pu nimlo, la pu netum abang ako pu la non MP thorunbom di. Pu la sar aphan choningrilo, MP thorunbom sar aphan choningrilo, amatsi koson pen nang nangrapvek ta kesung kodetlo. Un-elo jo bo. Thik dak pen choningri pen la sar aphan nang accept le he kroilo. Alangtum nang ke-accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo, Guwahati, Dispur Hospital private ha, hadak cheponlo netum. Hadak chepon pen ke hala dak kachepon anong ta brain abang luchoklo aphu he di. Paso mal abang pangcham melo dak ta mane iphan ta eri kekorji pu ason asap ta kimu chok ke halaso kimu ingcham le chote asap to ingcham me brain ke aru ta asap monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance kipu kesak dolo iphan eri nangkekorji henten ason charteng dolo he. Kai nangtonte iphan ta me methang, itum aphan ta me nangton kangton kangthi ke dolo jo. Hadak aphan ta nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachet ana so la asap to aphu aru kalo mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason komang aso abang si charteng relo mati di jadi. Hala kimu chodet pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukok mati. Ari kok helo mane biji pe saline ta dapat asap to dum cholo. So pen ke ako dak ejo arnisi langthulo he. Next arni abang age de Diphu pen pon abang 9 tarik ponlo. Hadak pen ta lelo. Ejo arnisi padak padolo, ejo arnisi pen abang ke achithi chedeng pelo. Pu la nelok asopo, di pu nelok angjirpi asopo pu abang ho, pu West pen ho. Dak si dobom so, sorong ro so pu Semjot mandelo, amatsi dak si dobom apo ta ave. Lapen ke apo ave chot ta kali mane, laso chethan le la-an ta neli la-an pading dam oilo, ne ta laso apo bang pet paso lama ke. Kimu si kecho laso kimu ma amen abang thek un ma? Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo, amen nangthan thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum mane laso poyon doctor atum do sonphli kimu nangprak nanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu chodetlo latum ke. Amen abang ne thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopi rong ante laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vangtaplo lake. Non son chainong isi long kopi, non son long kopi. Habit haran ta vangtaplo lake. Laso kimu tangte long, kimu long son ta thot thot mate ho. Osomar atum ke paklang dam nang pusi hevan dele. Lalo. Tangte akhei isi alam nang-arjulang. Alanglitum labangso kimu kechodet abang pen bang ko-an kesung kepho lapen alanglitum kedamjui atum amen kopi pilo? Lalo kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem kesar Mensing Phangcho inut damlo, dak Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hedi nelitum la Dispur Hospital private dak pen chelang thulo, dak ta un-edetlo, avi kan pijaplo un-edetlo. Laso dungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek ta pu nelitum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nangle thulo pu saline pile pibomlo he, bi ta pibomlo ason son, avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako arni sam apor abang ke neli bongmin abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho pu. Ante non nangli men abang nang Neli men Bidorsing Phangcho pulo. Kadokave abang kethom pi lo de. Mensing Phangcho asopo lo. Asopo lo. Dabam lo. Ante non la Guwahati rongsopi hospital lang keso lang mong mai koson la, apran nang kedum mesen lo ma mate koson lo. Non langbom aphan abang. Mane bangphli, ha, keso bangphli. Bangphli pen ke inut abang ke rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha, Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlo lo ke jo. Mane itum ason asap so lang ning chingchuno rengpo labang ke. Labang thom abang avelo. Dam rum lo. Ke non laso ahem tun along non kedobom ke bang ko-an dolang? Laso non kedobom pulo tangte dak ke arleng ke. Royal Rongpi ahem me kecho along Disaster Management Authority, DDMA, Karbi Anglong atum pen kahumri kedam. Kedamtang Jangmipo niphai 12 ajo Royal Rongpi ahem me chopidet ajok alanglitum kesung thetan binonglo. Hem me kecho abirta arjulongsi inut Upper Deopani angkang along rat sai klembangphu Jackson Ingti pen Disaster Management Authority Karbi Anglong a department aphan birta pipen alanglitum nanghumrisi ning keme pen penang an ason pipajir tekang. Lapen prekjam rong isi lapen dhorom hijan atum penta kerap chepajir dam renti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Oh, laso alamthe ke lapulo, je, atovi 10:30 malom isi Upper Deopani along edon ahem, Royal Rongpi pu ahem me chodut pu birta longsi. Lasi disaster management aphan birta nangpale le. Lasi di birta nangpale pen nelitum aron dut, aron ateng pen nelitum report mukha palelo. Pen relief, gratuitous relief jitu aron do kelong ni. Lasi relief items mukha ta itum dak Royal Rongpi aphan tirpal, sang, dali, jangthu, lason nangpalelo itum. Lasi ako mo compensation aphan ta alanglitum police report pen fire report isi ulaisi apply lo pon de alanglitum partially damage isi aron do kelong ni, isi compensation abang alanglitum long. Nilip APHLC committee atum pen APHLC MP a candidate J I Kathar aphan kangthum karni amei kepaman ponji aphan chingvai chingsai pon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Chutiana polling station keparlo Ramterang arong along non kevangji Jangmipo tarik 20 arni MP kilik along APHLC asong pen kachetoidun a candidate IAS retire Sir J I Kathar aphan kangthum karni amei kepaman ponji aphan Nilip APHLC committee atum pen chingvai chingsai pon. Lapen labangso kangthum karni amei kepaman ponji lake constituency kethom pen elong a constituency alongsi mei peman ponpo. Constituency amen lake Duarbagori constituency, Deopani constituency lapen Nilip constituency alongsi labangso kangthum karni amei paman ponpo puta APHLC Central Committee Vice President akehai Rajesh Tisso ahin pen than pachini pon. Lapen non MP kilik apor ahut APHLC asong pen kopi apotsi election symbol torch arjan pen kisi arjan kachelar nangkok aputhak APHLC CC Vice President Rajesh Tisso ahin pen klardak pen than pachini pon. Nilip pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Pini nelitum APHLC Nilip constituency pen, committee pen, dak Sutiona a polling arlo along kepha pon amei abang ke lapu helo. Nelitum non kevangjilang tarik 20 MP a candidate aphan ka-welcome ji, J I Kathar sir aphan. Lasi laso aputhak kepachunji aphansi nelitum jasemet chingvai pulo. Lasi laso arni nelitum ongdung arat kepachetongji aphansi nelitum pini dak chingvai cherai pulo. Lapen labangso a welcoming a program ke dak Nilip chot ke kalilo. Duarbagori a constituency, Nilip lapen ke Deopani la constituency kethom pensi dak Nilip alongsi laso amei abang peman ponpo. Lapen halaso arni ongdung arat si nelitum kepachetongji aphansi nelitum bor-ibom. Bithung Rengthama constituency along ta BJP election rally kepadopon. Lasonsi arnivang ason thakthaksi Jangmipo niphai 13 arni Bithung Rengthama constituency keparlo Rajendra Nagar Pachu aklam along BJP election rally amei kebipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake local MAC mate KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, MLA MP Horen Sing Bey lapen ke KAAC EM, MAC atum anta chetongdunsi mei ardi pidunlo. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Pimanan. Lasi pini dak det kali, Duar Amla constituency ke pini 1175 a family Congress lapen APHLC ongnei lo, alanglitum pini BJP along nangchepe-okdun. Lapen neli methang mata mane BJP apoho arvak loilo pini ke hadak ke. Mane amonit atum ta damde, lake do-an ta cheklangsak ajat pini abangke, hadak abangke. Lasi, lason dak si along tina constituency ta nangtum theklongji, Congress, APHLC atum penan BJP along kevang aphai dukpiklo. Lasi non kevangji, Hemprek apharman pen chenglok, Hemprek apechun pen chenglok, border issue pen chenglok, adui ahoi issue pen chenglok, lapen Karbi Anglong akaprek kaprek asai angdeng kapechunji pen chenglok, non Bhong Amarsing Tisso aphan chukidamtang Horen Sing Bey ko-an vote kelong ke haidet a vote 2,38,000 plus kehai. Nangtum net longle lang ta long-ikpo, kehaidet a vote. Lasi non Bhong abangke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Dima Hasao pangrumpet pen kehaidet a vote si lakh 4 abat doji bon pusi neli kamatha lapen neli Dima Hasao pen nangchingvailo lapen alangtum aphan isi lakhalo Dima Hasao pen ke je opposition atum pangrumpet pen long-ik ta 500 apar longle Dima Hasao ke. Alangtum nangpilo. Hadak district BJP pen chenglok, EM, MAC, CEM, laso assessment ateng pen ke hadak ke opposition pangrumpet pen 500 abat ke damde. Ba damnei ta 500 abat si doji pusi. Ba bisi bisi neli pudunlo 1000. Lasi non Bhong abangke kehai aphai abangke dopikji. Lapen sala Karbi Anglong ke larji aphan la non election tangte te Karbi Anglong larji ma sala? Karbi Anglong mane kachelar ke koson nangtum chiningpo. English pen pulo, Rome was not built in a day. Ani sivet ke la phak pin. Kachelar along atovar mesen nangpo, kedam kejun alang anuttin hem ta long nangpo. Anuttin tame je kecho longle pen katikup avedet nangpo. Lapen Karbi Anglong atok ano school pen chenglok non nangtum mathatha. Karbi Anglong monsam kedo pen ajok school a percentage matric a result langno. Je Kamrup ke 74.9%. Ilitum ke 75.2%. Ilitum ong munak lo. Matric a result keme Kamrup ke Guwahati city lo. Lason dak si pining ke UP, APSC. Neli non West Karbi Anglong ta pining pen chengponlo. Chuning dak APSC free coaching Karbi Anglong Autonomous Council pen kibipon ajok. Pining Karbi detsi aphai 71 APSC alliance pen chenglok kaprek kaprek undun. Lapen sala JJM penang an adim keklem dak de dopiklo la lang kelongle atum aphan ke. Lang kelongle atum aphan an ke payment pipe lapen ke lang kelongle adim blo pulong jara abangke along kaprek ako laso lang kapilongji aphan laso asai ingdeng ta. Alam abangke la penang an adim aphan ke pipe pilo lapen adim la kimelo ma lang abangke avedet titi. Avedet titi abang ke hala abangke je alangtum la executive engineer, SDO atum lapen sub engineer atum je ladak completion certificate lapen ke alangtum ahin pen je anuttin ahem ta household atum ta langjunlonglo, adontin ta langjunlonglo. Laso certificate nangpidet aphisi labang ke final bill. Lapen latum